El sol produce sonido y es atronador. Solo vemos su luz porque el sonido necesita aire o agua para viajar. Y en el espacio no tiene ese medio para poder transmitirse. Y, precisamente, debemos dar gracias porque no sea así, ya que el sonido del sol nos destruiría. La Tierra está a unos 150 millones de kilómetros del sol, pero el sonido que produciría y nos llegaría sería de unos 100 decibelios. Esto no parece mucho, ya que el sonido de un motor de avión o una discoteca, el tráfico, pero aún así sería capaz de volvernos locos. Aunque bueno, ciertas ondas sí llegan y con un software específico se puede convertir a sonido y según esto, así suena el sol. Se trata de un sonido extremadamente grave que puede no parecer molesto, pero que a 100 decibelios y de forma constante terminaría produciendo sordera. Es decir, primero nos volveríamos locos, ya que sería un zumbido constante y después terminaríamos con serios problemas de audición, al estar expuestos continuamente al sonido. Imagina tener que escuchar desde que naces el ruido de una discoteca de manera constante. Sería insoportable y por eso debemos agradecer que el sonido del sol no llega a la tierra. Si te ha gustado este video, puedes apoyarme compartiendo y suscribiéndote. Subo contenido cada semana.